joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala kung pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung dahil magbabago, tanganing magmangatay kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud at proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mabawasan ang danyo sa atay, nakakatabang man yan sa paghubag kayan. May bisyo man wala. Mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para ding tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Ebong personalan, kita po tagahapot lang. Magkahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunugdan, mga kasimbagan ang katuyuhan. Ang sarong issue malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Alright, sige. Ramon ta ng mga tugangan, mga dagdag pang report. Hali po dyan sa luwas. Kaiba po ang Mega Force Patrol. Jimmy, nasalita, nasa may parte mang giraray kan Masawag area sa Ginobatan Albay. May mga latest na development kayo dyan. May kinaraman mga tugang sa evacuation efforts na pinagigibo. Kumusta na kaya, Jim? Good morning, Jim. Yes, BP, nagabot na digdi si Apsimo OI, si Chief Apsimo Rick Mendoza, Mayor Jema Anong Hoko. Nag-draw na tabi BP si Sir Rick and pinag-presentar kay Mayor Jema Anong Hoko ang sitwasyon digdi sa itaas kan na Barangay Masarawag. And as of now, si Mayor Jema Anong Hoko and MDR Remote Chief na Ma'am Joy Marabilia sa nagdadarang kimpo na para sa pag-conducer nin preemptive evacuation ngunya na pagkaga. Mayor, good morning. Sa ibong na linya po si BP Henry sa angkor sa DCGB. And aramon mi, subig presentar sa imo ni Sir Rick Mendoza na video itong so drone recorded na hali dyan sa pamitisan kan Burkang Mayon kung ano ang sitwasyon talaga. Si BP sa angkor po sa DCGB. Mayor, good morning. Good morning, sir. BP Henry, apa. Yes, ma'am. Good morning, Tabi Mayor. Kumusta po sa tuyang assessment sa sitwasyon dyan sa lugar na yan? Okay. Sa ngunyan, sir, bigdi sa along the road, passable po, klarado. Sa nga na po, drizzle, shower lang. Ang, digdi, ang kamtangan. Opo. And yun kanina po, pinakita sa akin ni Sir Roderick Mendoza. Opo. Yung po sa Apsimo, sa sitwasyon sa taas kasi nagtukad sinda, drone. And sabi ko, asa nang sinasabi na may quarry sa taas. Opo. So directly na nag-aatumbok din sa pagbaba. Kaman niya ma'am kuan duman. Ayun. Kaya kung baga so channel, may bagong channel yung nang sa Halisa ngayon. Kaya, Opo. Kaya yun ang nagki-create ng digdi ng flash flood. Ayun. Kaya, Oo. Kaya wala man po na quarry activities pa. Yeah. Opo. So Mayor, kumusta po so nahiling duman sa drone na na-present sa imo ni Rick na Mendoza? May waso na po talaga supiga big pa kung big talaga na nung tubig. Talagang mahanap siyempre ang tubig day man natin redirect. Iyo po. May bagong agihan to tubig. So kaya ang napili naman sudigdi po sa part ng Masarawag. Iyo po. Mayor, ang problema kagari every time na nag-uuran, nagbabago ang may mga time na minabago ki rota ang tubig Iyo po. Diyan sa lugar.
Kaya di talaga maaraman kung saan madalagan oras na nagbabaha, ano? Yun nga ni po. Kaya yun ang difícil man sa kwan eh. Oo. Sa kwan natin sa tubig eh. Kaya ano na lang, mga ganun lang po. Preemptive para pasiguro po. Iyo. Mas kigid nga ni mga flood control, madipisil mabugtakan dyan. Talay mo aram kung saan magi ang tubig. Ano Mayor? Yun nga ni po. Pag nagkagamanduan ng flood control sa taas, Oo. usually baga po, nasa gali kita makaangke flood control. Yes. Sa, ano, Yes. Oo. Wala man gali duman sa taas eh. Kaya, Ayan. wala man river channel. Opo. Okay. Kaya difícil. So, engineering na po ang maganusan kung anong design para day na magbulos digdi po ano sa main line sa Masarawag po. Bata, may time pala Mayor na mauran dyan sa may bukid, sa may mayon, then nag-uuran dyan sa baba. Ade? Dahil po, wala man kuhan digdi. Kaso hapon nga ni, Oo. drizzle shower, Opo. pero nagbubulos ng tubig. Yeah. Oo. Tapos bulos ng tubig, wala man uran digdi. Iyo po. Oo. So, kumusta po Mayor ang pigigibuta dyan na evacuation effort na hali na po sa mga tawong dapat ma-evacuar? Iyo po, piga kumbensir. Oo. Oo. Na palibasa, wala man nga na uran. So, Iyo baga. sa forecast, dyan, mag-uran. So, Yan. Oo. convincing Oo. power sir ang kay Juan. Iyo po ta. Hindi na nga ni ako nagtatambay. Iyo baga ta. Dipisilon baga ano. Oh, day mo aram nagbaba pa lang sa taas, sa baba mainit na parte. Po. Ay nako. Okay. So pero Mayor, ikaw po okay kwan man? Tandok na po ang lupa natin doon sa taas. Kaya anytime, pag konting ano lang bababa na yun. Opo. Pero ikaw man Mayor kikwan po, gari nag-volunteer o nagsabay talaga na mag-evacuate mula sa mga vulnerable sectors ta po? Po. Pero may ano na po, may mga nagharali na, nagtatabang po natin, Philippine Army. Okay, mas maray na. Pero Tanganin biyahe na. naman kita. Iyo, oo. Mga saling mo yun, mga perang aldo na po sino duman sa evacuation center tabi? Siguro baka kung sa forecast mag-overnight lang. Oo, balik na sa dati. Oo. Oo. Mga kwanda po yan, Mayor. Saan po sinango niya naka-house tabi? Duman po kita sa evacuation center po ng ng LGU, yung sa campus po ng community college. Ayun. Then naka-ready man po yung school ng Mauraro High School. Opo. Elementary. Ayun. Para centralized lang po ang pagdaraki mga relief, puro lang sa Mauraro. Iyo. Tamang-tama. Dahil man po ngunyang face-to-face classes baga ano po? Nasuspender naman nindo. Okay. Mayor Jima, salamat po. Baka may pangapudan katabi sa mga naka-star dyan sa may mayon unit tabi. Go ahead. Okay. So, So, in-advise po ng mga purok na dapat po mag-evacuate. Then na po magparasotil. Naghihintay po tayo dito sa labasan. Oo. Yung iba po naman kasi nagpe-prepare pa naman. So, na-understand po. Iyo po. So, andito lang kami naka-standby. And safety first. Tayo. Deka man Mayor, kidara po dyan na tumagiktik sa sutil. Deka man po dara na tumagiktik sa sutil. Kailangan lang naman diplomata. Naman sir, etong area na to, di man talaga sila sa talagang Iyo po. mandatory evacuation. Kumbaga, Okay. di man. Yeah. Anong pong mga ahensya Mayor sa nagtrabang tabi sa imo sa unit kan sa tuyang AFP? Ano po sa nagtrabang sa imo dyan? Hindi po sa Bureau of Fire, PNP, Philippine Army. Opo. Okay. Mayor, salamat po. Ingat na maray ha. Ingat po kamo. Okay, sige po. Thank you. Okay, bye-bye. Opo. Jimmy? Okay, thank you so much si Mayor Jima Anong Hoko. Pasa ko ta BBP kay Sir Rick Mendoza dahil ang tali siya duman sa itaas na parte and digwa siya nin mga aparato para aramo niya to kung paano na discovery na naguran sa taas and gurano kadakul ang volume kan tubig na nagbabagsak naman sa taas na ibababa natural digdi sa baba and may nahiling siya duman sa drone and quarry activity sa taas o dae. Direct OIC Apsimo Chief si BP sa Angkor po sa DCGB. Opo. Manong Rick, good morning tabi. Hi, good morning Manong Henry. Yaong kita igdi sa Masarawag. Yeah, oo. Na buksan ko sa pinadrama sa kong video. Ano tabi Manong Rick ang assessment mo tabi kay ni? Ang ibig sabihin man sa nakan Manong Henry, di sa baba, ding oran, pero ang oran uto duman sa taas. Komitisan kang mayon sa itaas kay ning Masarawag.
I Kaya see. medyo kung kukumbensyon mo sa mga tao, di ginadipisilan si Kapta. Siyempre, to si Isbilib ang kwa kaya ang patakaran dahil mangyang oran natin na mahalik kami. Iyo Pero ang baga. oran tabi, yan duman sa Mm. sa taason, Mm. actually, kaso ugma may pamayantig kwan Opo. para mo-monitor ni Governor Noel Rosal. Mm. Kaya nga nag-come up kita kay itong order tabi. And then may mga arrangements na para digdio para dahil na mapiligiruan sa mga akit mo dahil itong mga babae, mga badot na yaon tarong-harong. Mm, Dahil naman nakulbaan, in kaso magkusog na naman sa tubig tabi pababa. Opo. Di ka man po, may nahiling po ka mo na panibagong river channels tabi base sa drone video mo? Bako man tabi ito bago manong Henry. Oo. Luma yan na pag-customer, dry siya, tapos reactivated siya pag nag-uuran. I see. Tapos dahil sa siltation and then erosion, pag ang boat na pangpang, mag-ibungan, may nagkaturumbang kahoy, Oo. manuyog po naman sa itaas, nagpatong-patong so nagturumbang kahoy, di nabara sa tubig. Ayun. Kaya pala ano. Nabutol sa tubig, tapos imagineon mo kung mga pirang swimming pool and size. Yeah, Pagkutasan oo. mong sabay-sabay pababa. Di baga ano. Tapos biglang uminapaw yan. Opo. Oo. Iya, tabi. Actually, tama man, sunadang na, wala man talaga dyan. Dahil man bako man resulta kan, tama ba? Bako resulta kan quarry, so pagbaha tabi dyan manong Rick? Bako man po. Dahil sa areang ini, sa source kaning digdi sa Masarawag, dahil man po quarry site dyan. Puro yan man yung green gabos yan. Opo. Pigpadara ko nga ni Bagaso, Yeah. So, drone shot pa tabi. I see. Okay. Okay. So, as of now, tabi, anong assessment mo, tabi? May worst scenario ka pong pwedeng nahiling, tabi, manong Rick? Makalagpas lang po kita kaning ngunya na aldaw, and then hilingon ta po at siya naman ng mga 11 o'clock to rainfall. Oo. Budak to rain gauge mi mandigdi kung piraman sa pikuran dyan sa itaas sa may Manila banda. Oo. Tangan tarampo kita kung ano naman mga instructions sabi para dito sa mga abitantes kang Masarawan. I see. Opo. Natapot na rin Masarawagan, medyo natatarget tabi ngunyan, manong Rick? Paano, yung po ito, so eroded na parte doon sa taas. Nagtitipon ng tubig, sabi. Aha, okay. Kung kampanahon baga, dati naman nag-speak babaha, pero padit-diit. Iyo. Duminakula po itong salog. Actually, pagyaon ka po naman sa poon, nagsakat kami kang saro. Oo. Nagtao po itong, garupig agi hanggang tubig, tabi. Okay. So, talagang pag-aruga ng sitwasyon, may din na mag-evacuar, manong Rick, ano? Iyo, tabi. Mapansamantala, arog kita kani dahil man pwede kaya maghakot na kita kung iyaw na sa tubig. Yeah, correct. So, Okay. pansamantala na dahil pang solusyon naman sa pinaka-problema, kaya mapantang dapat kaya adalan talaga sa Manong Henry. Oo. Ipag-ulay ta sa tuyang Gobernador Noel Rosal. Dapat adalan si Maray. Tanganing dahil masayang sa pundo na bubugsak po dyan para ibalik siya sa dati, tabi. Yeah. Okay. So, as of now, tabi, anong pangapunan mo sa mga naka-start tabi dyan sa lugar na yan? Sa gabos po na abitantes kang Masarawag, lalo na itong sa Purok 4, 5, 6, and 8. Kung pwede po mag-cooperar po kita, dahil man po kami magibuka ini kung dahil tang nahiling na peligro. Opo. In kaso man po na magbalik tulos sa normal, makakabalik man tulos yung dadigi sa sa taindang mga harong-harong tabi, Manong Henry. Yeah, opo. Sa ibang barangay tabi, di kinahiling na risk tabi, as of now, tabi, manong Rick? Yan sa mayon unit? Sangunyan po, mayo kaming nahiling ang flooding nag-overflow kadaklan sa Tinampo, and then duman sa mga lugar na wala tao, tabi. Ayun.
Okay, okay. Sige, Tabi. Salamat. Ingat ka mo dyan na Mayor Tabi. Manong Rick, mabuhay. Okay, Tabi. Thank you, Tabi. Sige, thank you. Alright. Jimmy? Okay, so yan tabi BP, ang pagtugay kay niya to and ma-pull out naman kita Mm. na haros sa Klaro na? instructed na gabos digdi. Kumusta ang panahon dyan, Ma-pull out Jimmy? naman nga ni Ketse. Digdi sa Oh. Ligaspi, may nagluwas ang aldaw. Kumusta dyan ang panahon? Laga luluwas nagdadalo minsan. Ngunyan, medyo maliwalas na naman. Oo. Ako, kumbaga erratic tabi BP, ang Yeah. sitwasyon ka subago nagtatagiti. Mm. Ngunyan, dahil na naman. Oo. So, Okay. yan. An sa to yung mga dagdag na informasyon from Barangay Puro 4, Barangay Masarawag, si Sir Rick Mendoza, Mayor Gemma Anongohoko, Ma'am Joy Maravillas, PNP, Philippine Army, BFP, and the rest na uning kukaunta daw ining grupong ini. Anong grupo nga ni ka, mama? Pangalan ta ni madam? Girly Vanessa. Girly pa ni sa apti mo. Hindi po, kami po ang barangay affairs ng munisipyo po. Barangay Affairs. Pangalan. Tina Joy Cortez po. Alden Lusabe po. Nestor Orilla po. Raquel Maristela. Yan, tabi na mga komposisyon kan mga nagtatarabang digdi sa Masarawag. Hindi na salita di si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan mga tugang sa luwas. Yan po live mga tugang sa tuyang mga pag-iriba. Hali po dyan sa Ginubatan Albay. May kinaraman tabi sa sitwasyon. Medyo nakasentro, kahit kan mga panahon may kaito, kan kami mga nasa field reporting, kaito ang permiminanggad na didalaganan pag may maraot na panahon, iyan na Basod Bridge, dyan sa Santo Domingo, yan ang lugar na yan. Basta may uminuran, daralagan kami dyan, ta sigurado, yaon dyan mga tugang ang baha. Buda yan na tinampong yan, ay nako, bibalumbunan yan kaito kikwan. Grabe, mga tugang na, na pagbabaha, kan mga panahon na yan, mga 1990s, yan, di dalaga yan. Pirmi kami dyan, sarado ang tinampo, tabi mga tugang sa lugar na yan, no? Kaya lang, habang naghahaloy, nag-iiba po ang kwan, nag-iiba ang, nag-iiba ang direksyon kan tubig mga tugang sa palibot tabi kan bulkan mayon, no? Kaya yan ilingangon yan. Nakasentro na mga tugang diyan sa may parte kan barangay Masarawag kan Ginubatan. Buda sa iba pa nakasentro man diyan sa kwan, nakasentro man diyan sa may parte tabi kan Mayon Volcano area. So yan tabi ang sitwasyon na nag-iiba talaga mga tugang palibot, mga tugang kan sa sitwasyon tabi kan bulkan mayon. Okay? So yan tabi ang mag-ingat lang although may kon talaga yan, may igwa talaga yan mga tugang ki-inconvenience, di ba? Igwa talaga ang ki-inconvenience kung nagakaigwa tabi ki mga evacuation, no? Yan na pigaapod na mga preemptive evacuation tabi ngunyan tabing alda. Pero mas maray na nagtatagakwang kita, na nag-iingat, tabi, pagabot mga tugang sa sitwasyon, sa tuya, tabi na panahon, mauran, mainit. Ili nga, ngunyan, mainit hindi po sa may partikan Legazpi, nagluwas tabi ang init. Sana, tod-tod, magpundo, opening baga tod-tod, mga tugang kan Ibalong Festival, di ba? Opening tod-tod kan Ibalong Festival, hindi po sa Legazpi, alas 3:30, igwa tabi mga tugang ki misa. Alas 3:30, alas 3 ito, no? Alas 2 ang misa, diyan tabi sa Saint Raphael Church, no? Pagkatapos kan misa, matulak na yan, magkakaigwa tabi ki parada. Hali po diyan mga tugang sa Mayon, sa Saint Raphael, ang parada tabi para sa kaaraman kang gabos lalo na sa mga lalo na mga tugang mga matravel diyan hapon sa Legazpi, mga tugang ang ruta po kang parada kan opening kan Ibalong Festival, hali po diyan sa hampangan kang Saint Raphael. Tang dinesisyonan after the mass tabi magkakaigwa kay assembly ang parada. Hali dyan. Uyan baga na old traffic light. Yan na crossing dyan. Sa may Gold Street, sa may Forbes College. Yan, kantong yan.
Yan po ang pinakapayukan parada. Paghali dyan, ma-posisyon yan, pasiring po duman mga tugang sa kuan, pasiring po duman sa patras duman sa may Peñaranda, sa may Albay Doctors, patras ang paduman sa likod hanggang sa may Ramon Santos Street. So, yan tabing area yan, iko-close tabi ang tantod kang PSO. No? Kaya kung hali kang Santo Domingo, hali kang First District, kung mapaligaspi ka, dumang ka ma-right turn mo na sa may Caltex. Pasiring ka dyan sa may Cruzada o pasiring ka dyan sa may Gaisano. Tama. Gaisano area or dyan sa may SM area. Diyan nga po kung mapasiring ka po sa Legazpi. Kung hali ka man po sa Daraga, mga tugang, pag nagpuo na po ang parada, di ka po makakalaog sa Quezon Avenue. Takasuhapon, kahuron ko si Octavio na Rivero, ang Chief Camp PSO sa Legazpi. Kahuron ko tabi siya. Mga tugang, ang parada, paghali po dyan sa Quezon, dyan sa Peñaranda Street, makuan siya, ma-turn right siya, pasiring po sa, ang Quezon Avenue, pasiring po dyan sa Quezon Avenue, tapos pag abot sa Quezon Avenue, maliko na po siya, pasiring duman sa may NBI, sa may NFA, yan. Diretso na po yan, duman mga tugang sa naisturbo kan hamot ka na under sibot may mahamot lubi na og digdi o Jerome naisturbo kang hamot ka nagtalibog ang isip ko excuse me po pasiring duman sa may NBI luwas duman sa may Victory Village yan. Kung sabihon, malaog duman sa Welcome to Embarcadero. Yan. Diretso na po yan sa Embarcadero. Diretso na po yan. Pasiring mga tugang dyan sa Sawangan Park. Pasiring po sa Sawangan Park. Pag-abot sa Sawangan Park, mga tugang, dumantabi ang tapos kayan. Kaya, yan po ang magiging rota ngunya na alaw. Kung sabihon, ini pong buong boulevard, tabi, close traffic yan. Iyan po na sa may Sentro kan Legazpi hanggang dumantabi sa may palaog sa Embarcadero, closed traffic po yan. That is according to Octavio Rivero kan ma-interview mi kasuhapon. Kaya suhaling Daraga tabi na mapalegazpi hanggang sa nakabudyan sa may Lapu-Lapu, yan magang kanto dyan sa may Shell ba yan? Shell. Inda kung igo ba dyan kung kan ibalong, igo dyan tulong characters kan ibalong, may monumento ba dyan? Inda kung napakaray na, Tabi, hanggang sa nagamo dyan, tang Quezon Avenue tabi, sarado. Sabi ni Manong Octavio Rivero, iyan nga tabi masara alas 2. Habang nagmimisa, dumantabi mga tugang sa nagmimisa po duman sa nagmimisa po duman sa sa St. Raphael Church. Okay? So yan taban magiging rota kaya taon-taon baka magkabuhol-buhol ang traffic. Ako sa linggo gaday masyado Maray man sa naisipan na digilang day maikot sa sentro kan Legazpi from St. Raphael Peñaranda Street. Pasiring na po duman sa Ibalong Park. Ngunyan, inapot ko si Mayor kasuhapon, si Mayor Hisham Ismail. Natangan niya ko yorta araw kan rota kang parada buda na isipan na ang mga aktibidades duman. Mas maray na duman mga tugang sa Ibalong Park data. Duman sumas mahiwas, duman tabi talaga so convergence kang kadakol na tao. Buda day kita nakakaulang sa traffic. Digdi po mga tugang sa mga major roads ta. Buda ang mga facilities diyan sa lugaran mahiwas na pwede po na magtripon mga tugang ang kadakol na mga tawo. Yan. And sabi man ni Mayor Hisham, kang inapudan ko kaswapon, kan ma-interview ko digdio, kamuda tabi na mga tricycle drivers. Kamuda tabi na mga drivers na nagpapasahero, day po nindo pag-abusuhon ang mga pasahero na maarabot. Ang estimate niya, baka ngayon mga 100,000 ang mga bisitang maabot digdi o sobra pa ngaya dyan. Bako lang ngayon mga taga-ibang lugar. Pwedeng mga Bicolano mismo, local tourist, na magdidigdi po sa Legazpi.
dahilan duman sa mga konsyerto. After ka sa aga, ngunya nahabanggi pala, after kang opening, isusunod tulos mga tugang sa konsyerto kang Rocksteady. Rocksteady. Isunod tulos ito. Kaswapon, binisita ko na sa lugar ta. Mabugtang nga ni kami sit up duman para tabi sa muyang coverage taon-taon. Mura nun. Kaswapon. Grabe subag sa kanguran. Tabi. Ngunyan, tapos Subini, madigdibaga ito. Kaya dako lang mga tawon mapig-expect na makuha tabi dyan. Buda sa tuya tabi na ibalong, mutya ng ibalong. Yan. Kaya pinagdaas, buda so may kuwan baga kita, kaya nga ni, apudan ko si Kagawad Alan taon-taon, tayo pa enumerate ko saro-saro sa programa, tabi na may mga tao na mga madigdi hali sa Manila, ta may golf tournament kita, may karate tournament, ano pa itong mga tournament na ito na may kwang kita. So ano ito? So sa dagat baga Ronald, ano po ka ito? So kayak ba 'yon? Gari ba ko kayak eh. So sa dagat na paraluyo ka rin sa natadot ang memorya ko naguluyan na. So sa dagat, so gaod ba 'yon? Sibidan. Dragon boat. Dragon boat. Dragon boat tabi. Oh, iyan tabi mga taga-ibang lugar 'yan. Taga-ibang lugar 'yan. Na marigdi po sa Legazpi para mga tugang magpartisipar. Okay. Para magpartisipar mga tugang sa siring na bagay. Okay, di ba? Okay, ang tabi ang magiging sistema ta, mga tugang taon lang, didi po sa Legazpi City. O, diyan pong hapon. Kaya excited mata. Pagkalipas kinagkaperang taon na medyo halawig ko niyan po magkaigwa kita kan ibalong naman, ano? Na timing na sana di magparauran diyan hapon. Tangani mga tugang na magayon lamang tabi ang sa tuya tabi na opening kan ibalong festival. Kaya sa mga hotels, no? Sabi ni Mayor Hisham, sa mga hotels ngayon dyan, pwede ngayang dakol ngayon ng mga ma-check in dyan ta. Siyempre, so sa tuya tabi na mga bisita na mag-overnight tigdi, resulta po kang sa tuya na ibalong festival, dakol po ang makaraon sa mga restaurants, dakulan may mga pasalubong. Yan. Alright. Sige. Dapat, sabi ni Kuya Nes, reaction, dapat si Mayor Onghoko sumakat sa mayon, bawasan niya ang bungang kan mayon sa may parte kan pasiring sa Basud Bridge. Ngani bako na duman sa ginubatan, magbulos ang lahar. Latusunta ka dyan, Kuya Nes na. Yung palahon mabunganga ka na. Bako man naman hali sa purukan mayon ang diyan sa may taludtod kan mayon. Tabi. Mga tugang minadalagan ang tubig sa lugar na yan. Alright? O sige, basahin muna natin yung mga reactions in the morning. Maray na aga po, Sir BP. Ano po mga sasaran na tinampo dyan na hapon sa opening parade? Yan. So recollection ko lang sa interview ko kay Kwan kay Octavio Rivero Kaswapo. Taday kaya sabuyang pinadara. Dati nagpapadara iyang ki road closure. Ngunyan dahil na nagpadara. Ang isa sa rapong tinampo, tabi na Lapu-Lapu. Yan baga na pag-abot mo sa sentro kan Legazpi, matuo ka, going to St. Jude, 2:00 po, closed yan, hanggang tabi dyan sa Quezon Avenue. Yan. Tapos, ito pong Peñaranda Street, sarado po ito, closed ito, hanggang po duman sa pinakapuro, sa may Ramon Santos Street, hanggang duman tabi sa abutan kan pinaka-last contingent kan parada. Yan, duman tabi yan. Tapos, ining Quezon Avenue Extension sa may hampangan kang LCC, pasiring po duman sa NFA. Sa pasiring po sa Legazpi Port. Yan. Closed po yan na road naan. Tayan po maagi ang parada. And of course, lalo ng closed tabi, ang Embarcadero, pasiring po duman sa Legazpi Boulevard, hanggang po duman sa Ibalong Park, duman po sa Puro. Yan. Sarado po yan
mga tugang na tinampong iyan. Ha? Yung tabi yan ang mga foreclosure tabi na tinampo. Sa palibot, mga tugang kan Legazpi City. Pero ining Rizal Street, kung hali ka ngayang Legazpi, iyan na kuan iyan sa may kanto kang Dunkin Donuts. Iyan sa may kanto po kan Ayala. Deman po yan iko-close ta. Deman yan maagi ang parada. Deman po yan maagi ang parada. Tadig di po maagi sa may Quezon Avenue ang parada. Iyo po. Basta ang pinaka main road na sa saraduhan tabi yan alas 2. Yung tabian. Kundi simple lang bata ma-recording ako. Dapat pala maatab kita duman sa sa area. Duman po yan tabi maagi. Mabantay. Ha? Okay? O yan tabi. Kung mapaligaspi ka, di hanggan ka sana dyan sa may kanto-kantan chuling. Yan, pwede dyan. College. Or hanggan ka sana duman sa may Dunkin Donuts sa Ayala. Duman ka mag-agi. Hindi ka umagi sa Tahoe Road, alternate road. Pwede ka man duman sa may Gugun area. Pero di ka makakabalda digdi sa may Piñaranda nga ni. Close dyan sa may Albay Doctors Antinampo. Sa may Ramon Santos Street. Kaya gusto sabihin, ini tabing Orosite Road, closed po ini. Tamao lang siya, mga tugang kang parada, itong assembly kang parada, tabi dyan sa lugar na yan. Iyo po, iyo tabi yan ang mga tinampo na pwede po nindo na ingatan. Diyan. Pero mas sailing ko bako masyado ining mapiota. Yan man lang sa sentro, Piñaranda Street, Quezon Avenue, then Boulevard. Iyo man sana yan. Kaya kung mapagaysano ka, mapasiring ka dyan sa LCC ngaya, sa Ayala Malls, umapasiring ka dyan sa kung saan ng mga kuhan. Dahil po masyado, mga tugang na apektado tabi ang tinampo. Okay? Sige. Bueno, oras natin alas 8:15, oras po sa Pilipinas. Sabi ni Kuya Nes, kang inot kaya anbulos kan lahar pasiring sa Santo Domingo, ta subunganga kan mayon may uka sa may tangod kan Santo Domingo. Inda konsise e nagsimento, ngunya ng uka sa cater. Nakatubang na sa ginubatan. Kuya Nes, at akapahin mo tabi, Kuya Nes, kuya naga. Okay, o sige po. Good morning, Henry. Salamat po sa info sa road closure. Okay, sige po, welcome. Diyan na hapon iyan tabi, alas 2 mapuon. Kadoroy, huna ko sa ginubatan sa naang igwang suspension of F2F classes nata bareta sa buong Albay. Iyo po, buong Albay tabi ang suspension kan face-to-face classes. Buong Albay po ang suspension kan face-to-face classes. Sugduman sa direktiba tabi ni Governor Noel Rosal. Shout out kay Kagawad Moises Loresto. Sige naman ulok. Okay, sige po. Mga tugang, alas 8:15, magbabalik po kami sa programa nga hapot. Makalipas lang po kan mga patalastas. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras, hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tagustabi ka mo sa Legazpi. Land of brave hearts, bright smile, and the biggest celebration of who we are. Ibalong Festival. It is not just what you see, it's what you feel. The rhythm in our streets, the warmth of our people, and the hero in every Bicolano you'll meet.
Ibalong lives in how we stand strong, how we celebrate life, and how we show the world what it means to be a Bicolan. Heroes are not just in stories, they live in all of us. Come to Legazpi, awaken that hero within. This year's celebration is bigger, brighter, and bolder than ever. Opening fireworks display, Ibalong exhibit, Art vs. Cancer, Shades of Strength, Ibalong Agri Trade Fair, and Beer Plaza. Grand opening parade, Ibalong Festival Boxing Competition, Eucharistic Mass, and Ibalong opening concert. Ibalong Tattoo Expo 2025, First Mayor's Cup Ibalong Festival, Open Karate Do Championship, Derby, First Mayor Hisham Ismail Airsoft and Speedball Competition, Baile de Ibalong and Dance Showdown 2025, Vocal Warriors Ibalong and Sing Off 2025 auditions. First Ibalong Digital Animation Competition, Beach Volleyball Tournament, Ibalong Festival Grand Jog Fair 2025, Ibalong Band Fest, Battle of the Bands, and Ibalong Golf Tournament. Ibalong Zumba 2025, the first Ibalong Fun Bike and Fun Run, Car and Motor Show, Ibalong Grassroots Dance Sports Tournament, and DMS Medical and Optical Mission, Table Tennis Tournament, and Dragon Boat Invitational Race, 4th Mayon 360 Bike Challenge, Tahanang Tanghalan and Ibalong Football Tournament, 2nd National Billiards Tournament, Mutian ng Ibalong Coronation Night, Vocal Warriors Sing-Off Grand Finals, Ibalong Street Dance Competition, First Ibalong Festival Regional Open Pamsay and Kugoroy, and the Grand Finale. Live Bini Concert. At Opo, Bini is coming to Legazpi. Kaya, don't miss it! From August 1 to September 6, feel the beat, taste the culture, live the legend, street parades, pageants, concerts, food, and adventure. Ibalong Festival 2025. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra-rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines. Are you curious how you could study, work, and live in Australia? Hayahay Travel and Tours is an expert affiliate of the Oz-Pacific Group Migration Agency based in Sydney, Australia. We're hosting a free info session on visa pathways to Australia. Get the chance to meet guests from Australian colleges and learn about the student visa and skilled migration process. Join the info session on August 30 at 10 o'clock in the morning on the 3rd floor of the Chancery, Magsaysay Street, Sorsogon City. And another info session on August 31 at 10 o'clock in the morning at the Event Center of SM City Legazpi. So what you waiting for?
Register now by visiting the Facebook page of Hayahay Travel and Tours. For more information, contact Gina Almaheda Corcuera at 0922-800-9310. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paniningmagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Agom and Interbarangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collab Edition Housemate. August 24, Konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Socio Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Uncelebrated Mass. Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik na kita mga tugang sa programa. Alas 8:30 na po nin pag-aaga. Ngunyan tabing aldaw na ini. Diyan na hapon bubuksan tabang Ibalong Festival. Sabi ko nga ni kasubago, kaya kakahurunon ta daw tabi. Mga tugang ang Vice Chairman, kakahurunon ta tabi ang Vice Chairman kan Ibalong Festival Executive Committee. Si Councilor Alan Ranyola, kung ano pa po ang ibang mga preparasyones para po sa pagbubukas niya to kan Ibalong Festival. Siya po ang Vice Chairman kan Ibalong Festival Executive Committee. Kasuhapon, nakahuruntaman si Mayor Hisham dito po sa tuyang programa. And ngunyan, mga tugang, ang pag-interview ko kay according to face. Councilor Alan, maray na agatabi. Yes, good morning Henry and good morning man sa ibang mga listeners. Ang pag-interview ko tabi according to ano ini? According to the rank? Ano? Bako according to rank or according to the face? According to Wala ako Deko bataram ta masupog sa imo garing. Ako depende sa itsura. Kasuapon, sabi kay Mayor Hisham, anong nga ako, Mayor, ang gigibon mo tabi duman. Abangan mo sa nangyayari sa aga. Anong nga attire ko? Okay. Councilor Alan, primero tabi, kumusta? Tatod tabi, saro-saron ta sa mga major events tabi kan sa tuyang Ibalong Festival. Kumusta na po ngunyan aldaw? And ano po ang sa endong hiling, sitwasyon tabi, kan opening takan Ibalong Festival? Well, isa ka boss, just marinaga po sa imong mga listener, Henry. And ready na po ang satuyang opening, parade at siya na hapon. And of course, ang grand concert nagigibon ta. Actually, nag-abot na nga ni sa mga band member kang steady. And yesterday, nagpuan po kita kang, nag-open na po kita kang Agri-Fair dyan po sa Ayala Mall. And kinahapunan, nag-open man po kita kang sa tuyang arts exhibit dyan po sa SM Legazpi. And supposedly, dapat mabukas ka sa Banggi, so Beer Plaza. But unfortunately, medyo may nag-oran-oran. So we decided to move it today. And may sarong lang na activity na i-move man within the week. Okay. Beer Plaza. Iyan. Yeah, so Beer Plaza. So at yan, mapon po ang satuyang Eucharistic Mass dyan po sa St. Raphael Church at around 2 o'clock in the afternoon. Okay. So, and then after the Mass,
mga bandang 3:30, hapon po ang parada from St. Raphael going to Sawangan Park hanggang duman po sa Ibalong Park. I see. Yan po, no? And di po kita masyadong nagsarado kay mga road. Kumbaga, i-modify ta lang. Once na nakaagi na, ma-open na tulos kita. Kumbaga, just to, makaagi lang so parada. And kasarabay ta dyan sa parade ang gabus po na employees kang City Hall of Legazpi and of course sa mga estudyante from grade 7 up and igwa man po mga sarabay na iba mga NGOs that wants to participate and of course kasarabay taman sa mga liga kang barangay so dakol po and then at the same time igwa man po kita nag-abot ng mga bisita, taod-taod maarabot na ito. Sumaganap na 3 heroes. Mga models from Manila. Ay, maganda yun ini tabi, Councilor. So 3 heroes, tas Hanjong, Baltog, Bantong. Yes, sila po. Yes po. Mga title holder ang kinuata from Manila. Okay. So, atya na hapon. Masabay po din sila sa parade. Ayan. And, of course, kinabanggihan, may firework display man. May kompo ni Councilor. Sinang tulo, naka-attire ining pangbantong, panghanjong, pangbaltog? Yes po, nakaputong mansinda at the same time may chaleco and then kapag kayo niya, sugaro ano baga? Baka man tabi bahag? Baka bahag. Bahag. Medyo decente ang babadoon nila sa baka ibaba. mamaya mabash kita kayan. Okay, so tulo ang pwede man baga, takang init na panahon. Yung baga, nakabahag man sa nabagayan. Kita baga, nakabase kita sa history, epiko, di ba? Yes, epiko. Dayman, kumbaga lang, so garo pantalon na, printed. Ayan, okay. So ining tulong ining characters, tabi, inang isaro sa i-highlights taon-taon. Yes po. Ano po, sarong sakayan o different na sakayan tabi, Councilor? Malakaw ba sinda? I think saro sindang sakayan. Ayan, okay. Kami man po sa mga councilor sa Sanggunian, maralakaw malang kami. Kamo ano man ang teleponin? Di magamo nakachaleko o naka. Deman po. Bali may t-shirt lang na pinahibo and even the employees of all the city hall. And then of course, syempre, mas grand ang event pa sa September 5 which is the street presentation. Hindi po talaga itong pinaka-bongga na gigibuhunta, no? Mapuon po yan from the City Hall of Legazpi down to the downtown of Legazpi City. Competition ito, Councilor, di ba? Kasi may nga nag-agi sa albay ngunyan. So we just want to make it simple. Opening from the St. Raphael Church to the Balong Park. Para di kita masyado makakos traffic. I see, okay. So dyan nabanggi po, right after the opening program kang Ibalong, gari may short program yan naman, di ba? Gari may putong something sa yes po, may stage. Putong po, ceremony. And then maabot man pala dyan, Henry, si SILG Secretary na Remulla. Maabot po si Secretary Remulla dyan nabanggi. Ano masabay po siya duman sa parada o late pa siya mabot? Lang siya sa stage. Sa stage na lang. Di na masabay. But it depends kay Secretary kung gusto niya magsabay. Di man. Na-mention man kasapon yan ni Mayor Hisham mananggad na maabot si SILG. But kay Puan lang po siya maghali before 6 o'clock kasi may appointment yata siya sa ibang lugar. Ayan. Okay. So siya sa tuya sa opening kan Ibalong Festival. Okay. So right after po kang opening, di ba, sunod na po itong konsyerto tabi kang Rocksteady, Councilor? Po. Diretso na po yan. Siguro mga bandang mga alas 7 o alas 8 mapo na po ang Rocksteady. Ayun. May mga front act pa man. May mga front act pa man kitang mga gigibuhon bago po isala ang Rocksteady. Correct. Okay, so from starting tonight, tabi, sumasunod na mga aldaw, masunod na mga banggi, mga major events tabi na dapat abangan kan sa tuyang mga kababayan tabi, Councilor Alan?
Bali, Burabanggi, po kitang banda dyan sa Beer Plaza, and then Okay. magkakaigwaki Battle of the Bands. And at the same time, of course, next week, nakulo po ang mga activities, magkakaiwa kita sa mga beach volleyball. May mga activity na gigibuhon dyan Gano po gusto ko ito, Tabi, Sawangan Park. Gusto ko ito, And Kagawan. then, Beach of course, volleyball. Ano pong beach volleyball? Babae ini? Yes po. Ay, gani babae gusto po. ko ini. August 29 to 31. Yes. Oo, Yes po, oo, no? Open oo. to the public po yan. Libre po yan. Okay, no? And okay. then, sa August 29 to 30 man, gigibuhon so international, so ini pong golf course. Yeah. Celebrity, Yeah. Ibalong golf tournament, Mm. celebrity. Mm. Diyan po gigibuhon sa may Padang, no? Mm. And may mga maabot na mga artista, aram ko, na Mag-golf. masabay sa Mag-golf. mag-golf man sila. Oo. And of course, which is ang kaabang-abang, ang Dragon Boat Race Competition, which is gigibuhon po sa August 30 and 31. Opo. And on August 31 also, we will have the Mayon 360 bike, which is nakulunan po ang maabot ng mga bisita man. Na more than 900 plus. Yeah, And even the yeah. Dragon Boat Race, nasa 500 plus people. Dakulon, ano? Pero Dakulon, tabing so- boat team ang magalaban-laban, Councilor Rodriguez sa Well, Dragon Boat. as of kang last ming pag-uro ni Coach Len Escolande, kang Philippine Canoe Kayak Federation Inc., nasa 22 na po ang 22. registered. Iyan. Yeah. Ano po ini? 22 Gari... ang nag-register from different parts of the Philippines. Oh, So, gari classified po siya na gari national competition, Tabi, Councilor Alan? Ini? Di ba man? It's a invitational. Invitational. boat race. Ayun, By okay. the Philippine Canoe Kayak Federation Inc. And magayon. hopefully, in the future, pwede kita mag-host kang ASEAN Wow. Dragon Boat Race Mm. within Asia lang. So, yan po talaga Opo. international. Mm. Okay. That's one of my dream, no? Iyo. And of course, yung Mayon 360, sa August 31 yan, nakulungan po maabot ng mga bisita. Actually, susaro kong amigo, former Vice Governor Mark Libiste, maabot po siya, mailing po siya. Opo. Participate man siya dyan. And I think September 1 to 5, ini pong International Billiards to be chaired by Councilor Lau Beltran. Diyan po gigibuhon sa L3C. I see. And Okay. September 2, which is the Mutya ng Ibalong. Wow. Diyan po gigibuhon yan sa ICR. And then September 5, the street presentation. And September 6, Subini concert. Diyan po Yeah. gigibuhon sa Lumang Airport. Opo. Councilor, pilangani po sa premyota sa makukoronahan na Miss Mutya ng Ibalong? Mutya ng Ibalong Kung di 2025? po ko nasala, nasa 500,000. 500,000. Okay. So, Ibalong Even street so dance. sa Ibalong street dance. presentation, even sa street presentation, 500,000 man po ang first prize. Ayun. So, competition man po yun, ano? Yes po, yun. Competition ini. Okay. Sige po. Alright. So Ibalong, ano yan? So, Bini, ini po September 6. Duman sa Old Airport, ano? Duman sa Yes, lugar. sa Old Airport po yan. I see. Okay. Ang mga ticket, they can purchase the ticket dyan po sa SM Ticket World. I see. Okay. Igo kaya akong tama, beach volleyball tournament. Ano po yun? Bako man tabi ni Councilor Alonso sa UAP, inter-school or whatever? Sa impong team ang Madrid yan? I think may mga maabot na bisita from Manila. I see. May mga na-invite po sila. Okay. So, halos kwan siya, no? Siksik ang aktibidad in a short period. Yes po. More than... Gusto ko talagang siksik talaga, Henry, no? But most of the activity, usually kadakulan pag weekend. Opo. So, weekdays, sakto lang. And then, pag weekends talaga, so grabing mga activities. Yeah. Iyo. Halos banggi hapon, ano? Kadaklandang activities. Hapon. Iyan. Okay. Very good. So, okay naman gabos, Tabi. Perang expected tang possible visitors, Tabi? Random estimate, Tabi, Councilor Well, Alan? more or less, siguro baka mag-abot kita mga 200,000 plus. Wow. Kasi sa Bini pa lang, dati ng 50,000 na to. Yeah. So, ini pong mga ibang activities na. So, syempre, ini mga, even the visitor coming from Manila,
yan, so mga sa Dragon Boat Race, ini pong Mayon 360. And of course, syempre, we are expecting not only the Legaspeño who will watch the events, the people from nearby municipality. So, masarap, para mo kung ma-ireling po sinda kayang Oo. So, magiging buhay na buhay kan sa mga hotels and restaurants tano? Mga food chain ta sa palibot ta. After the Ibalong Festival, I will ask our City Tourism Office to check kung ano po naging mga magayon natin. We will do a post evaluation. Dahil man po mauran ki burger sa agang hapon. Unya na po. Dahil man po, no? Dahil man po. So, doon nag-support ng McDonald's. Yun, nailing ko sa nailing ko sa posters. Actually, Henry, Dakulo nun po ang tarabang niyan. That's why I'm happy and excited dahil grabe po ang support kang mga stakeholders, locals, and even may mga nag-support man from mga Manila, other brands. So, dahil even cash and non-cash, dahil nun po ang naglaog. Magayon po Okay, so sa mga sa ring sana di mag-uran tabi Councilor Alan nag-offer na kamo kibunay. Sana po di mag-uran. Actually nag-offer na po kitang mga bunay. Litchip siguro litchip plan mo na kare mas para di lang mag-uran. Opo, okay. Talagang we really prayed hard last night na sana di talaga mag-uran para nag-init-init naman baga. Yes, para magayon po ang satuyang selebrasyon. Opo, okay. Councilor Alan, imbitasyon tabi sa publiko. Go ahead tabi. Yes, gusto ko pong imbitaran ang gabos ng mga Legaspeño na magsabay po sa tuyang Eucharistic Mass and sa tuyang parade nagigibon at siya na hapon. And of course, please watch the grand concert tonight dyan po sa Legazpi Boulevard sa may Ibalong Park. Yan po ang Rocksteady. So libre po ini mga tugang, libre po ini. And of course, syempre, ini pong mga maabot na aldaw. The next 2 weeks, dakol po ang satuyang mga aktibidades. So please invite your friends, family, your relatives, your loved ones to watch the events of Ibalong Festival 2025. Apo. Thank you, Councilor Alan. Good luck tabi. See you later sa Ibalong Park. Thank you so much. Salamat po, Henry. Apo. Alright. Thank you so much. Mga tugang, Councilor Alan Ranyola. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, mga tugang 15 bago magabot ang alas 9 ng aga. Yan tabi o dyan na po, gabos na kita preparado, mga tugang para po sa aktibidad na yan. Kaya sana po day mag-uran and sana po ayos na mga tugang ang satuya tabing palibot. Mientras tanto, van na imbulto sa road crash sa may Camellia Homes, nahali na. Paghali kan mixer, problema ngunyan, kan Legazpi PNP asin task force kaayusan. Angel Mustasa, ano nangyari? Go ahead. Detalye mo. Yes. Good morning, VP Henry. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Finally, nahali na ang nakakontratang talyer na piga si Tarman kan pamilya. Itong van VP na na-imbulto sa road crash dyan sa may tinampo sa boundary ka na barangay. Very good. As in barangay sa San Legazpi City. Ini ang pinagkonfirmar ngunyan na pagkaaga sa DCGB News na Legazpi City Police Station spokesperson na Police Executive Master Sergeant Carlos Panya matapos na katuhapon VP kana natukar iyan sa DCGB nag-upload baga VP ika kay Sir Andy Marbella and then nakipagkomunikar man po si Sir Andy Marbella kay Sir Panya kung sa inang inat baga VP na concern itong so day pa nga nahahali iyan pero day pa nga natatapos itong so hururon entry ka na itong so mga kaso-kaso gayod, so settlement gayod. Apo, VP. And then, kasuhapon man, nag-upload ako si Sir Panya kung sinabi niya na anytime ngaya, nagtugot naman ngayaan na Legazpi PNP na i-pull out ngaya iyan. At the same time, ito VP nakakaulang na mixer baga dyan VP. Mixer na lang ngaya. Bako naman ngayon mixer check. Wala na so vehicle. Wala na so auto. Apo, VP. So deposito na. Sabi kay ni Mayor Hisham, may log na nakwan, na konkrito, na tuminagas ng simento? Ha? Oo, opo, VP. Di magabatong pala na yan. Dapat gayon ko ta, nakan natural andyan, pinaula ng simento, kinua.
In behalf of them, I'm Iyo ko sorry. ta, pwede ko ta itong kuanon kung nagtaram sinda, ako kibubuhusan duman sa arong. Sayang pa. Natapos na ko tayo ng BB. Kaya nangalas ako, natangan niya ako din na alsa iyan. Sabi ni Mayor Hisha, magabato nun yan, Rita, may log, tuminaga sa simento. Oo, iyan man, VP, ang Salbatan problema lang. mo niyan. Nag-init naman ang sako. Hindi ko alam kung nag-init ang lawas. Kung nag-init ang announces boat. Di lamang inalik ang tag sa dito sa simentong pinaulsit na kung bako. Di kayo nindang haliunan. Pinanauna sa isa may simentoon dyan. O ni, di may libre. O baga. O tapos tuminagas. O bako dahil mo na magabatulunon. Iman di yun kung paano ang gisimento. Tuminagas. Paano na yan? Kaya nga ni VP, ang problema naman ngunya ni Sir Panya, inako niya na ang problema ninda ngunyan, kung paano may hahalion niya na mixer, dahil niya sa, apera ngayon sa magabaton ngayon ining marhay, wala sinda nin ekipahe na pwedeng gamiton para mahali ini. Para-paraan man sana yan. May mag-coordinate sa engineering. Supig babaton baga? Pang-baton? Apo, Ano nga sabi nga pagkaan? ni Sir ni Sir Mm. Panya, posibleng maghagad na sindanin tabang sa City Engineering Office, tanganing formal naman na Sa mahali. DPWH. Oo. Iyan na mixer nga ni dyan na talaga man na. Inap naman bagay yan, VP, na nakaabot ka, nakakuha ni na concern as in, nagpahayag naman dyan in concern si Alcalde Hisham Ismail as in si ako Yung baga, pati si Congressman Pido. Alfredo Garbina. Pero ako talaga, ano ni Angel, nakigaw kung sinabi ka sa hapon ni Mayor, iyan nga rin, din nahiro, ta magabaton, natangin niya ako magabaton. Nagtagas na sa simento sa laog. Apo. Nailing muna yan na tuminagilid na dyan. Dahil pahinali kan so simentong laog para, aramin ng matagasan. Dahil pahinali kan so tagsadiri. Igapot ko garing VP consistent sa dire. Inulukan sana ako ni Sir Panya. Ay, yung nga ni palang gusto ko man maharaman pala. Kapan aram kong sisay. Pero common sense baga. Apo. Patagason mo yan. Di matiktik ka kan. Sabi nga ni Sir Panya, maring niya kung naharani ngayon sa dagat, pwede nga ihulog na kapitan niya si mga corals o pwede Ang maray ka yan, ang paligidon po dyan, hanggang duman sa pag-abot duman sa tinampo baga yan na hampangan ka, ang diretso, paligidon mo hanggang duman sa may obelisk. Pero seryoso, maski nga ni, si Mayor Pido, si Congressman Pido, talagang garo, nahiling ko sa post, napikon-pikon na kaan. Oo, ulang na kaya, aside sa ulang kaya, VP. Ulang na, ako nga ni. Sa mga motorista, Pag nag-aagi ako dyan, ninervyos ako. pasain ka. Yan mapagalon mag-orestorya sa programang ini. Yun ang pagalon mag-orestorya. May minapa-kumusta po sa imo duman sa trade fair kaso hapon. Saro-saro ta. Halabaan buhok. Okay. Ay baka si Kayen. Morena. Okay. Ilista mo lang muna. Ilista mo ha. Ilista mo. Ilista mo. Diba? Gari, makaulo ko naman kitang aluyuno na niya. Di pa nagad natatanggalan. Di pwedeng apunan sutag sa diring. Halion niyaan. Yan ang hapon. Diba? Apo. Ako sorry, di ko aram kung sisay. Pero manggod ka uruno na apod na halion. Natatakitapan mahali ka yan. Nasidan may gamit kaan. Natanggal nga ni so truck yun alat sumixer. So ano po kaan? Deposito kan mixer. Apo. Wala na ba yung truck bago? Apo, VP. Halin na po, sa truck. VP. Ha? Halin na po na ang mga nagtagilid po bagay yan dyan. Mga several days. Ata na. Halin na tulos to mismong truck. Ang Ata binalag na. lang talaga dyan, to mixer. Yes. Kung nagtrap silang may lawg yan, nakansarong alo na ngayon pa akong simento, inagad ko nakuta yan. Sayang man. Napakinabangan ko tana. Yeah, okay. Sige, anyway, basta sabi ni Congressman Pido, nailing ko sa post niya, titao niya kiduwang simana yan. Pagdaing nali, mismong si Ako, si Angel. Engineer Ibo na. Ako, Angel, hanggang saan ako sa Sabado ang pasensya ko? Pwede maghirit mga sa G. Hanggang saan ako sa Sabado at pag ako nag-agi dyan, nanggigirab ako, tabaka lumigid ang kibigla. Pag dalagan ka na auto mo, natanyog sudaga, lumigid. Apo. Di ba? Imagine mo. Apo. Pata. Paghagi mo dyan, makurbada ka, maminor ka, may matanyog baga sudaga, lumigid. Ligidan sa auto mo, saka makabakal ka pag anggi. Sunod.
May mapabipi kung lumigid pababa, may nag-asikaso ng yaki kabasan. Marilamang kung lumigid pataas. Yun lang. Natanag. May ligid bagang pataas, di ba? Iba manaligid ito. Okay. Sige. Salbatan na. So, yan, Basta Bibi, ako hanggang sa ano Sabadong pa? pasensya ko dyan, ha? Dahil ko aram taban si may sa diary, pero pasensya na po. Hanggang sa Sabadong pasensya ko dyan. Iyo. O, sige. Nalunisan pa nga ng ilingonin do. Dagit. Nalunisan. Apo naggo na si Kung Pido talaga. Pag nalunisan paan. Okay, sige. So, yan, BPM, mga istorya para digis sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, Salbatan ng Pao. Salamat po kay Kuya, salamat tabi kay Kuya Sene, kay Kuya Andy Marbella. Salamat Kuya Andy, salamat. Buda kay police officer Panya, naali na po suduman so na aksidente baga na truck. Do aso ban. Naali na po. Salamaton po mga busing. Saludo sa endo si Henry M. So, kuha na lang antada. So, mixer na lang, ha? Hello? BP, good morning. Pagod na, kumataram ka naman inhale, exhale. Ano medyo? Dapat, magtaga-alag tubichan ko kangunyan. Anong tubichan ko? Masabi ni tubichan ko, at i-release na nindo so, committee report. Nagwawara, mag-amigo. O di, imagine. Karaman mo man si Mr. Panya, i-release na nindo so ngarang kang contractor kaya na mixer. Imagine nagiribong committee report. Deng minutes. Hay na ito. Oh. Nawara. Ang dapat naman, ang hapot ni tubichan ko dapat. Nawara. Sisay ang tiga-proteksyon na nindo. Dahil mataba ini si tubichan ko. Natatabo nindo i-release o committee report. Maski so small committee reports, dahil minutes, pigahanap. Ito nga ni ang dapat hanapon, ito ang dapat ma-release. Ailing mo naan. Albatan na. Kunsuido. Kamahiling mo duman kung sisay ang nag-insert, Nyan. nagbawas. Iyo talaga, itong pigahagad niya, pati Ito duman ang sa... importante. Ito ang susik digdi sa flood control. Nano. Makuglay sa flood control, pati sa mga Makaulo, patinampo kundi. sa mga resort. Ay, nako. Okay. Kaya dapat, pag ikaw man naghapot, natatabo nindo i-releasean nga rang kang kontraktor. Tama. Sama sunod. Kung sisay iyan na mixer na yan. Sa ultimo na sa ng mixer, di nabubulnot ang salbatan ng anja. Yan ang mga piga-apod na mapagsamantala. Yun na nga, common sense man niya. Mapagsamantala baga, habo maglaban kipatas. Yan. Ang gusto, puro pabor sa inda. Yeah. Okay. Sana magtaga-alas to, bichango ka na, aside from Kadoroy. Okay. Ang kaya ko lang kaya, Parikado Rap. Sige, salamat. Bye. Alright. Yeah. Okay. Sige. Inhale. Exhale. Inhale. Nasa Pilipinas ba kita? Iyo. Tama ka. Sige, salamat. Bye-bye. Good morning. Joshua Bino, may report. Good morning, Joshua. Kamin, Joshua. Good morning. Good morning sa mga paratabay. Mainit na BPNRE na panahon. Iyo talaga. Luwas. Gano'n magayon Sana magduro-diretso na ini. Oo. Perming coincidence na pag nagkaigwa ng suspension ng klase o kaya suspension ng mga aktibidades, pinahuraw na talaga tabi biti. Ehemplo baga ang suspension of classes, wala nin suspension of face-to-face classes tabi biti Henry. Na ngunyan nga na medyo tranquilo na panahon. Ehemplo man sa Daraga Albay, pinansilar na mo na sa lokal na gobyerno ang sa indang gigibuhon ko ta ng relief operation. Okay. Bako so relief na bagas at in pagkaon, kundi relief tabi ni BP Henry, re-lift as in dahon. Relief? Ano sabi yung kaan? Lift as in dahon. Sa ngunyan na aldaw ko ta na BP Henry, ipinagtalaan ka na lokal na gobyerno ka na Daraga Albay
ining relief operation na gustong sabihin tree planting activity sabi gibi sa irarom ini kan Green Daraga Initiative. Parte kan na 8-point agenda kan na lokal na gobyerno. Okay. Puta na nakatalaan na tree planting activity sa Barangay Banyadero, Daraga Albay. Kung sa inyo duman ang kumbaga pinagdeklarar man na watershed. Alagad dahil nga na sa naging forecast ka na pag-asa na posibleng magkaigwa ni nakusog na paguran sa probinsya kag Albay ngunyan na Aldaw. Pinagkanselar ini kasubanggi ka na lokal na gobyerno. Doon kaya sa ngunyan ang advisory pangalat sa namo na sabi ni Henry kan mga masunod na anunsyo kan na lokal na gobyerno partikular na ni Mayor Victor Perete kung na rin i-schedule ining relief operation o kaya tree planting activity sabi ni Henry dalan tasaro sa programa kan lokal na gobyerno iyo na madagdagan ang mga tanom ni na kahoy lalong-lalo na BP Henry sa mga konsideradong watershed tanganan ng maproteksyonan na kapalibutan, kabubuldan, asin sources ng tubig na iyon taro sa mga pinagkakaipo sa munisipyo kan Daraga Albay. Yan tabi BP ang dagdag na storya. Joshua Bino, DCGP. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Alright, mga tugang mapaaram na kita ta alas 9 na tabi sa edong programang Anhapot sa DCGB. Salamat po kasi ng pagantabay. Diyan na hapon ta, may coverage po kita sa Ibalong Opening Program. Good morning, good tabi. Naka-live kita to sa Facebook, buda iba pa, kaya baka dahil kita sa alas 3 daw, ano? Pwede maging meeting akong technical kung paano nang i-simulcast sa yung broadcast hali duman sa area, pasiring po digdi sa DCGB. Alright? Bueno. Mga tugang, thank you. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry M. God is good all the time. I love you all. Mabuhay. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.